Tuzan caan ah caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan biakmi kan Pathian hmasabik ah min thiang thangṭhat um ko seh. ICBC nih kum tinte nan ngeih tawnmi Christmas thawngṭha keimah thengte zong caan ka hman khawh ve caah hin nan cungah kaa lawm tuk hringhran timi te kha hmasabik ah vun chim ka duh. Cun khua khang laireltu pastor tein member dihlak nan cungah kaa lawm tuk hringhran. Pathian tu nih thar in thluachuahnak in pe ko hna seh timi kha vun chim ka duh fawn. I kei hi nan ka thei theng lai lo. I ka tanai i ka pa pengpa nih chim cia bantuk khan ZBC ah a luancia kum hnih ah khan cun nubu ca te nubu ka rak hruai i atu ah hin tukum 2024 in hin Pathian nih a ka umpi i CE lei ah ka vun i ṭhialnak si i CE pastor ṭuan liomi ka si timi te kha vun chim ka duh i mithar te kan si rih tikah hin hika zawn ah kan pale nih khua nan khan i a cawng ve hna seh, thei ve hna seh, hngal ve hna seh ti hin duh caah atu ah hin caan ṭha nan kan serpiakmi si timi hi ka hmuh tikah nan cungah kaa lawm tuk hringhran timi te kha a thar in vun chim ka duh. I Christmas thawngṭha nan ti tikah hin nan duh ning tluk hmanh in khin ka chim kho lai lo. Asinatein Pathian bia cu Pathian bia tu ka chim lai caah khan a cohlan zia le i ṭinpi tu kha tim hna u si timi te kha vun sawm kan duhmi hna si. I lunglawmhnak cu vun chim ti lai lo i Pathian bia tu ah vun lut hna u si law atu zan caan ah i hrawm ṭi hna u si ti ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Matthai thawngṭha dal khatnak cang 20 le cang khat Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai. Cun a bawmtu ah Luka thawngṭha dal hnih cang 11 tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu cu a chuak cang timi kha si. E Christmas kan ti tikah hin December thla kan phak hin cun ho paoh hi kan lungthin hi hliphlau cio dih. Ka cheukhat kan caah cun kan i lawm, phak lai khi kan i ngeih tuk. Natein cheukhat caah cun phak an duh lomi thla, an dawtmi hna an zun ngeihnak thla khi a si ṭhan ve tawn. I ka chim cia bantuk khan cheukhat caah cun kan i ngeih tuk. December kan phak tikah zeidah kan tuah lai timi khi kanmah te khin kan i ruat zei laksawng hi dah an ka pek hnga i zei laksawng hi dah ka pek hna hnga aho hi dah laksawng ka pek lai te pawl khi kan ruat i kan nunnak ah khin zei ka ti lai cu kan buai hna kan i nuam hna i ngakchia in upa in na caah hin Christmas hi zeidah si i ti usih law nan kan leh ding le zei ka ti lai cu kanmah le kan kum ṭhirual te kanmah le kan rianṭuanmi cio in hin Christmas ni meaning a ngeihnak he a dang cio lai. I kanmah zumtu ca lawngah si lo zumlotu simi hmanh nih hin Christmas hi an sunsak tuk. Pakhat te Kawl min timi nu te kha California ummi kha Samal te kha caan caan ahcun Facebook ka thai khan an rak lang ṭheo tawn i anmah hmanh khi zumtu an si lo na tein Christmas caan ahcun an thinlung a hliphlau ve timi khi ka hmuh khawh ngai. An inn chung khi an ṭamh, an inn leng khi an ṭamh, laksawng khi phunphun an pek hna, natein a sullam taktak an thei hnga maw timi khi ka lungchung te khin ka ruat tawn. E hika zawn ah kanmah cio zong hi December thla kan phak lawng ah hin maw aa lawmmi zumtu kan si hnga? Kha bantuk kan ṭamhnak lawngah khin aa lunghmuimi kan si sual maw timi te hi atu zan caan ah hin a thar in vun hal ṭhan kan duh hna i i ruah hna si tiah tlangtar phun in chim ka duhmi cu zeidah si ti si si ahcun khuaruahhar thawngṭha timi kong te hi si. Zumtu hna kan caah cun zeidah khuaruahhar bik a si ti si ahcun Johan a ngan pathum a hme 16 kan rel lengmang mi kha cuticun Pathian nih vawlei hi dawt hringhran caah a fapa ngeihchunh te kha a pek timi te kha mah tluk hlei in khin zumtu hna kan caah hin khuaruahhar thawngṭha hi um ti lo i a hlan zongah hin um bal lo i tuchan zongah hin um ti lai lo i hmailei zongah hin rak um ti lai lo. Pathian nih a kan dawt tuk caah a fapa ngeihchunh te a pek ti tluk in a sunglawimi hi khoika hmanh ah kan thei bal fawn lai lo timi te kha vun chim ka duh. I ka zawn zongah hin kan pawngkam ah zei ka ti lai cu thawngpang tampi a um ko nan theihmi thawngpang hi aa dang lengluang ko na tein a dawt tuk caah a nunnak a pek timi hi khoika hmanh ah kan hmuh khawhmi si lo. Vawlei lei tuanbia zongah siseh a dangdang zongah kan hmuh khawhnak hi pakhat hmanh um lo. Kan Bible chung lawnglawng ah hin Jesuh Khrih nih a fale te a kan dawt tuk caah a fapa ngeihchunh te kha a kan pek timi hi kan hmuh khawhmi si. I laksawng sung pek kan si tikah hin cu laksawng an pekmi cu na cohlang maw cohlang lo timi te hi kan nunnak ah hin vun i hal hna usih ti hi ka duhmi cu si. E Pathian kan zumh kan ti, Pathian nih a fapa ngeihchunh te a kan pekmi kha kan theih. Kan zumh kan ti asinatein kan tuahsernak ah kan langhter hna maw ti hi si. Zumhnak cu tuahsernak in a lang awk si ti hi kan kaa nih chim lengmang natein kan tuahsernak in a lang taktak maw lang taktak lo timi te hi tuzan chan ah hin vun hal kan duhmi hna cu si. I kan zum zumtu hi Pathian nih hin a cohlangtu lawng si ding hi a kan duhpiakmi si lo. Pek nun a ngeimi zumtu si hi Bawipa nih hin a kan duhpiakmi si i cucu Christmas nih a kan cawnpiakmi zong a si fawn timi te kha vun chim ka duhmi cu si. Pathian nih a kan pekmi lawng kha kan duhmi nih laksawng a kan pekmi lawng kha kan duh i kanmah nih peknak nun kan ngeih ve lo si ahcun ka kha pakpalawng lawng te si. I Christmas nih a kan cawnpiakmi cu Pathian nih a fapa ngeihchunh te a kan pekmi kha kan cohlan si si ahcun cu kan cohlannak cu kanmah nih aho tal aho sin ah dah kan pek khawh ve, zei in dah kan pek khawh ve timi te kha ka zawn ah hin a kan cawnpiakmi cu si. I Pathian nih hin kan ngeihmi tampi chungin hin zeihmanh hi a kan hal lem lo. I atu zan caan zongah hin ka zawn ah a rami vialte hna hi Pathian nan dawt taktak caah biakinn nan rak phak hi si. Pathian biakinn kan kal tikah le zei ka ti lai pumhkhawmhnak ah kan kal tikah hin a phung men lawng in kan kal awk a si lo. Pathian nih a fapa ngeihchunh te a kan pekmi kha cohlan bu le ruat bu tein hin kan kal awk si. A phung men in kan kal sisi ahcun biakinn hi kan rat a sisi ahcun kan i ṭinpimi zeihmanh um lai lo. Ka zawn ah lungtak tein a rami minung tlawmte na kha a ṭha deuhmi si. Lungtak lo in ka ti lai maw, ka rian a si, ka tuah awk a si, an kal cio caah ka kal a herh, rianṭuantu si i hmai langh lo cu hei ti bantuk in kan i langh sual minung tampi khi bantuk lungtak lo in umnak cha in cun lungtak tein a tlawm tein Bawipa kan thangṭhatmi hi Pathian aa lawm deuh. Cucu zei ti lai kanmah zong nih diriamnak kan ngeih deuh. Pathian fapa a kan pekmi cohlannak lungput ngeih loin biakinn kan rat tikah cun kanmah ca lam ah retheihnak si. Kan pawng an chimmi thawngṭha siseh, solo an sakmi siseh, thawng an thanhmi siseh, kan pumhnak program pi khi kan aipuantertu an cang kho. A thawng thanh sau tuk e, thawngṭha chim a thiam lo e, solo sak ah a aw lai e. Hei ti hrawnghrang khin buai ding menmen ah biakinn phak ding hi Bawipa nih a kan duhpi mi si lo. Pathian Fapa Jesuh Khrih vawlei cung i a rat chan cu kan sualnak tlanh ding caah a rat a si caah khan khakha kan cohlan i kan lungthin tak tein biakinn kan phak sisi ah hin cun Bawipa aa lawm timi te kha vun chim ka duh. Christmas caan le December thla lawng ah hin zei zumtu si loin nifatin te kan nunnak zarh fatin te kan nunnak ah hin Jesuh Khrih a zummi Pathian Fapa a cohlangmi si cio ding ah hin tuzan caan ah sawm kan duh hna. Cun Zumtu hna kan caah cun Pathian sinah caan kan pekmi tluk in a sunglawimi hi khoika hmanh ah um ti lo. Investment ṭha bik a simi cu Bawipa sinah na sining, na nunnak, na caan, na dihlak te Bawipa sinah pek tluk in a ṭhami um lo. Vawlei cung a dangdang ah investment kan tuah sisi ahcun sunghnak kan tong kho, kan awngmin caan zong um kho ko, natein kan tlak caan a um kho. Asinatein Bawipa sinah investment kan tuahmi cu zeitik hmanh ah sungh ti a um bal lo. A miak lei lawng te hi Bawipa nih hin a kan cawnpiak zungzal. Pathian sinah kan pekmi hi kanmah ca lila a si caah hin nu le pa kan si ahcun Bawipa sinah hin kar hlang chin hna usih. Christmas caan le kum thar caan le ni sunglawi caan lawngah hin Bawipa biakinn a phanmi si loin le Bawipa a thangṭhatmi si loin hin nifatin te kan nunnak ah Jesuh Khrih dawtnak kha cohlan bu tein a fapa an pekmi kha cohlan bu tein kan nunnak ah kan nun sisi ahcun kanmah nih kan tuahmi a theipar kha kan fanu kan fapa hna nih an zun lai i hmailei kan techin fapar tiang nih an zunnak ding caah cun atu i nangmah le keimah nih kan theihmi thawngṭha hi a lakka kan siter lo ding hi biapi tuk. Kan nunnak ah kan i nunpi i kan i ṭinpi cio hna sisi ah hin cun Jesuh nih kan thinlung chungah rian a ṭuan lai i kan fanau caah siseh a rak um lai dingmi kan tefa hna chan tiang caah hin Bawipa nih thluachuahnak a pek khawhmi si. A theih lawng a theimi zumtu si loin hin a nunnak ah aa nunpimi Jesuh Khrih dawtnak taktak a cohlangmi zumtu si ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si timi te kha pakhatnak ah vun chim ka duhmi cu si. I a pahnihnak ah chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Pathian nih a fapa Jesuh Khrih a kan pek tikah naute chuahnak ding caah na thinlung ah hmunhma um maw, kan thinlung ah hmunhma um maw ti hi si. Biathlam a ngan pathum a hme 20 kha kan rel sisi ahcun zeitindah ti ti cun ngai hmanh innka hram ah ka dir i ka kingh. Ahohmanh an si ah ka aw a thei i innka a ka hunhmi cu a inn chungah ka lut lai i a sinah rawl ka dum lai i amah zong ka sinah a dum ve lai, tiah a kan ti. I Jesuh Khrih hi kan pawngte a dir lengmang ko. Kan thinlung innka hi a kingh lengmang ko natein kan honpiak maw, honpiak lo kan nunnak hi zoh ṭhan hna usih. Khrihfa hlabu ah kan sak lengmang mi 85 score rua ka ti. Keimah lung chungah rung um tuah nang caah umnak hmun kha um kan ti. Kan sak peng nan sak peng. Aho paoh kan si ah te December thla Christmas thla ahcun kha hla kha kan i thawh cio kan sak peng. Natein na sak tikah khan a sak lawng maw na sak sawh a bia kha na ruat maw timi ti hi hel kan duh hna. Hla zong hi a phuahtu nih an phuah tikah hin meaning ngei te sullam ngei tein an phuahmi si caah hin hla kan sak hla zong hi thawngṭha chimtu si ve. Thawng Bible ca kan rel thawngṭha kan chim lawng hi si loin a hla bia ti zong hi ruat pah hna usih ti hi sawm kan duhmi hna cu si. Kan kaa lawng in keimah lung chungah rung um tuah timi sak lengmang ṭung i kan thinlung innka kan honpiak ṭung lo sisi ahcun naute cu khoika ah dah chuah kun lai? Na thinlung ah hmunhma na honpiak maw, innka na onpiak maw? Jesuh nih cun innka hram ah ka dir peng, ka king peng ko ti. A kan king peng ko natein innka a ongmi zumtu maw na si maw, a ong lomi zumtu dah kan si? Tuzan lai tuzan caan ah hin kan nunnak ah hin i zoh ṭhan hna usih. Laimi cu Khrihfa kan si kan ti. Kan ngakchia tein biakinn ah a kan ratpi. Kan nu le kan pa nih zei kan theih hlan bak in biakinn ah a kan ratpi i thla a kan camter i a lenglei kan nunnak ah khin nang zei biaknak dah na si tiah Khrihfa kan si kan ti. Na zumhmi, na biak taktakmi, na zumhnak hi na defense na tuah kho maw timi hi hel kan duhmi hna cu si. Nu le pa tampi zong kan zumhnak aa fiang lomi tampi kan um. Na zumhmi taktak hi hodah si tiah in hel hna sehlaw Pathian ka zumh nan ti lai natein Pathian cu zeitindah a nungmi si, zei bantuk ziaza dah a ngeihmi si? Kan chim khawh dingmi hi a tlawmte kho men. Khakha Pathian nih a kan duhpiakmi si lo. Sorry si. Pathian nih a kan duhpiakmi cu kan zumhnak ah fek tein a dir khomi zumtu si ding kha a kan duhpiakmi si. Nihin ni caan ah nangmah hmanh nih na zumhnak naa fian lo sisi ahcun le ka zumhnak kan i fian lo sisi ahhin cun kan fale te zeitindah kan cawnpiak khawh hna lai? Kan hnu i a ra dingmi minung hi zeitindah kan chimhhrinh khawh hna lai? Nangmah le keimah nih kan zumhnak hi kan i fian hrimhrim a hau. Fapa Jesuh Khrih a kan pekmi hi a lak a si lomi hi kanmah hrimhrim nih hin kan nunnak ah kan teh hnu lawngah hin kan fanau kan hnu i rak um dingmi hna hi kan chimh kan cawnpiak khawh hna ding si caah hin nangmah hrimhrim keimah hrimhrim kan nunnak ah hin Jesuh Khrih hi innka on piak hna usih law kan thinlung chungah hmunhma pe hna usih timi te kha vun sawm kan duhmi hna cu si. Kan theih kan hngalh bal lomi minung kha zeitik hmanh ah innka kan onh hna lo cu ti tu hmanh ah mileng an rat tikah khin na theih lomi minung innka na on hna lai lo tiah kan fale khi kan chimh ta dih hna cu ti. I kanmah cio zong kan theih lomi cu innka fawi le bai kan onh duh hna lo. I na thinlung innka an kingtu hi na theihmi minung a si maw? Ka theihmi minung a si maw? Kan ngakchia tein a tuanbia kan theih peng komi Jesuh Khrih nih na thinlung innka a kingh tikah hin na onh piak lai maw? Onh piak lai lo. Cheukhat cu Christmas te pawl ni sunglawi kan hmanmi caan lawngah hin lawmh kan thiam, laam kan hmang, khuan kan hmang. Khakha Pathian nih a kan duhpiakmi si lo. Nifatin te kan nunnak ah aa lawm pengmi zumtu si ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. I ni sunglawi caan lawngah hin zei ka ti lai cu a cohlangmi si hna hlah u si timi te kha vun chim chap ka duhmi cu si. I Johan kuat khatnak 11 12 kha kan rel ṭhan si si ahcun amah ram a simi ah khan a ra nain amah mi ciacia nih khan an rak cohlang duh lo. Asinain tlawmpal nih cun an rak cohlan i an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna a ti. Jesuh Khrih vawlei cungah a rat hi hmun thar ah a rami si lo. Johan chung kha kan rel a si si ahcun sernak a hramthawk ah bia cu rak um cang a ti. Cu bia cu Pathian a si a ti. Kha kong kha cu tampi cu ka chim lem ti lai lo na te tu khan kha bia kha Pathian a si i minung sinak in kan sinah a hun langhtu kha a si timi te kha vun chim ka duhmi si. I nihin ni ah Jesuh Khrih a cohlang duh lomi amah ram cia cia a ser ciami minung lila kan si ko na tein innka a kingh tikah hin innka a onh duh lotu zumtu na si sual maw? Innka a onh duh lotu zumtu kan si sual si si ahcun hihi Pathian nih a kan duhpiakmi si lo. Christmas kan hmanmi te hna hi kan khua pa nih capo in chimmi cu Jesuh Khrih hi kum fatin te chuak peng a tlawmpal ah a thi ṭhan tlawmpal ah a tho ṭhan a ti. Capo cu a lo na tein khakha zumtu kan caah remind a kan pek ṭhan lengmang mi dawkaw si. Kum fatin te Christmas kan hman lengmang ko na tein kan nunnak ah thlennak a um lo. Kum fatin te thawh ṭhan le Easter Sunday, Good Friday kan hman lengmang ko na tein kan nunnak ah thlennak um lomi kha Bawipa nih kan duhpiak mi si lo caah kum fatin te hi hi bantuk kan hman ṭhan lengmang mi ah hin kan kum le a kum le caan lawng hi aa thlengmi si loin kan thinlung kan ruahnak zong hi thleng ve hna usih law Jesuh Khrih innka a onhtu zumtu si ve cang hna usih timi te kha atu zan caan ah hin sawm kan duhmi hna cu si. I Pathian nih innka a kingh lengmang ko tikah hin na onh lo a si si ahcun na onh duh lo a si si ahcun na lungthin ah hmunhma a um lo tinak si hnga i cucu hmunhma a um lomi kha na fale kha zarh fatin te biakinn na ratpi lengmang mi hna le kan pumpi lengmang mi hna le zumtu na si tiah kan cawnpiak lengmang mi hna khi zeitik hmanh ah hmual a ngei kho dingmi si lo. Jesuh Khrih vawlei cungah a rat chan kha kan cohlan i kanmah nu le pa hrimhrim kanmah nu le pa si rih lomi mino tampi zong kan um. Kan thinlung chungah kan cohlan hmasa lo si si ahcun kan nau le vialte zeitindah kan cawnpiak khawh hna lai? Ka chim lengmang mi cu aho paoh hi leader kan si dih ti hi si. Zei ruangah ti si si ahcun innchungkhar ah u le nau kan ngei cio, fale te hruaimi kan ngei cio, nu le pa kan si ahcun kan fale te tampi an um, unau kan si ahcun an khi chungkhat cingla rual cun a hruaimi lawngte kan si. I kha tikah kanmah kan chung i a um hmasa lomi kha na hruaimi minung na chimh hna tikah zeitindah an in zumh lai? Na tuahsernak in na langhter lo tikah zeitindah an cohlan khawh lai timi hi si. Ka zawn ram ah a ṭhangmi kan nau le lebang cu kan chimmi nakin hin kan tuahsernak kan nunzia hi zoh deuhmi an si. Nan fale cio kan fale cio khi tuak u law biakak tampi na chim ko zongah na tuahsernak in pakhat pahnih te na langhtermi khi an i cawn deuhmi si, kan i cawn deuh ciomi si. Cucaah cun Pathian Fapa a kan pekmi cohlan khawh tu hi i zuam hna usih law nu le pa nih kan cohlan hmasa a si si ahcun le nangmah keimah nih kan pumpak nih kan cohlan hmasa a si si ahcun cucu kan nau le te zong nih an i cawn lai i kan nunnak ah tiva bantukin a luang dingmi le a lenglei ah ceunak a pe khotu taktak cu kan chung i a um hnu lawng ah khan si timi te kha vun chim ka duhmi cu si. I a pathumnak ah chim ka duhmi cu zeidah a si ti si si ahcun sualnak chungin khamhtu bawi cu na cohlang maw timi hi si i sualnak thianhpiaktu kha na cohlang maw timi hi si. I Pathian nih a fapa a kan pek cang tikah hin a pek cu amah rian si. I ka chim cia bantuk khan a cohlan le cohlan lo cu kanmah kan rian si. I kan zumhnak hi kan tuahsernak in kan langhter lai kan ti tikah na zumh na cohlan khawh lomi kha na tuahsernak in na langhter kho maw? Kan cohlan khawh lomi kha kan tuahsernak in kan langhter khawhmi si lo caah hin kan nunzia kan sining ah hin Pathian a zummi si hna usih. Sualnak tlanhtu Jesuh Khrih a fapa a kan pekmi hi a cohlangmi nu le pa si i zuam hna usih. Khrihfabu si i zuam hna usih timi te kha vun chim ka duhmi cu si. I Matthai a ngan pasarih a hme 21 chung kha kan zoh si ahcun zeitindah ti ti si ahcun Bawipa Bawipa a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng an lut lai tiah a ti. I cu nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun Khrihfa sawsawh kan sinak, zumtu sawsawh kan sinak nih hin vancung pennak hi a kan phakpi lai lo timi hi si. Ka zawn nih a langhter rihmi cu zeidah a si ti si ahcun biachim na thiamnak, biachim ka thiamnak, ka fimnak, kan thiamnak hna nih hin vancung pennak hi a kan phakpi a kan phakter lai lo i a kan phakpi lai lo timi hi ka zawn ah hin zakhat ah zakhat kan hmuh khawhmi cu si. I ka chim cia bantuk khan kum zeizah chung ko dah Christmas hi na hman cang nan kum hi vun tuak hmanh u kan kum hi tuak cio hmanh u sih ka kum 15 kum 16 kum 30 kum 40 leng Christmas a hmang cangmi tampi nan um lai tampi kan um cio kho men na thinlung ah thlennak a um maw kum fatin te a rat tikah hin kum fatin te na hman lengmang tikah hin nangmah khel peng na si maw keimah khel peng ka si maw zei hi dah na nunnak ah naa chapmi si zei hi dah kan nunnak ah kan i chap ciomi si Kum cu aa thleng, caan aa thleng, Na kum zong upa chin thluahmah, ka kum zong upa chin thluahmah na tein ka khuaruahnak le zumtu ka sinak, zum Khrihfa ka sinak hi a ṭhan lo sisi ahcun zeidah zumtu na si hnawhchan si, zumtu kan si hnawhchan hi si. Kan nunnak hi i check ṭhan hna hmanh usih. Kan zumhnak zong hi i check ṭhan hna usih. Amah khelte a si pengmi zumtu si hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Jesuh Khrih nih a fapa vawlei a run thlahnak chan cu thawngṭha a kan chimhnak chan cu zeidah a si ti si ahcun nifatin te kan nunnak ṭhanter lengmang, kan zumhnak in kan ṭhan lengmang hi Bawipa nih a kan duhpiakmi cu si. Kan fale khi ka zawn ram ahcun pe zeizah dah na si cang timi khi kum khat hnu kum khat khi a caan cheukhat nu le pa cu nan tah hna inn ah khin nan mak piak tawn hna cu te. I nan tah lengmang hna bantuk hin ka fanu ka fapa keimah ka zumhnak hi thlarau lei ah zeicin dah si cang, zeitluk upat a upa mi dah na si cang, zeitluk a upa mi dah ka si cang timi te hi kan nunnak ah hin i check cio hna usih. Vawlei cungah kan nun bantuk in zei ka ti lai cu, caan kan pekmi siseh, kan khua ruahmi siseh, a phun tampi a um lengluang ko lai na tein chim ka duh bikmi cu zeidah si ti si ahcun zumtu kan sinak hi taksa in a ṭhang pengmi lawng si loin thlarau in a ṭhang pengmi si i zuam hna u si timi ti hi chim ka duhmi cu si. Taksa, kan taksa a ṭhannak ding caah le kan damnak ding caah exercise kan tuah piak, ti le rawl ṭha ṭha thaw thaw kan ei piak hna. Cu ve bantuk in na thlarau ṭhannak ding caah le zumtu na simi Khrihfa na sinak ṭhannak ding caah hin zeidah na tuah piak, zeidah kan tuah piak cio timi ti hi hel kan duhmi hna cu si. Caan tampi cu rian kan ṭuan, kan ba, caan kan pe kho lo kan ti na tein nikhat ah hin nazi 24 um e vun tuak usilaw, rianṭuannak ah kan hmanmi caan hi nazi 8, nazi 10, cheukhat kan caah cun nazi 10 hi si hnga. I nazi 14 hi zei caah dah kan hman? Kan ih caan khi nazi 8, 9 khi vun tuak rih usih. A tangmi nazi 4, 5 hi khoika dah kan hman cio? Hiti kan zau sawsawh men ah hin caan a liam khi fawi ngai. Natein Bible carelnak maw, thlacamnak maw kan ngeih lai tiah cun caan a kal hei har ning te khi vun tuak hmanh u. Nanmah cio zong caan pek khawh kan i zuam a si le kan duh a si ahcun caan pek hi fawi tukmi si. Natein kan zuamnak nih phak lo le kan thlarau ṭhanter kan duh lo tikah le kan zumhnak ṭhanter kan duh lo tikah cun zei ka ti lai cu, kan huam lonak nih a kan tei dih. Inn a rian nan vun ṭin nih nan ṭhutden cung nan vun zau luklak ah khin nazi khi vun tuak u law, nazi cheu, nazi pakhat caan san ahcun a kal. Kha caan khi Bawipa caah caan na pe kho lo maw? Pathian nih an a fapa ngeihchunh te hmanh kha zuah loin nangmah ca le keimah caah a kan pek a si si ahcun kanmah nih teh zei hi dah kan pek khawh ve lai? Nu le pa, u le nau hna, ka zawn a rami vialte hna, ruat ṭhan hmanh u sih. Na caan sunglawi te kha Bawipa nih an halmi si. Pathian nih kan ngeihmi a tam lengluang chung in hin kan ngeih lomi hi a kan hal bal lo. Kan ngeihmi thengte hi Bawipa nih a kan halmi si caah hin kan caan hi pe hna u si law, kan thlarau ṭhannak ding caah hin bawmtu ṭha bik zong a si lai timi te kha nan theih cia dihmi si ko na te tu khan tu zan caan a thar in vun theihter ṭhan hna kan duhmi hna cu si. I a donghnak lei ah zeidah ka chim duh ti si ahcun, biatlang komh in chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun, Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih a kan pek ti tluk in thawngṭha hi zeitik hmanh ah kan theih dingmi a si ti lo caah hin atu ni ah kan theihmi thawngṭha hi atu thaizing ah ka caan zeidah lawh lai kan thei lo, atu zan ah ka caan zeidah lawh lai kan theih lo caah hin khuaruahhar thawngṭha Bawipa nih a Fapa Jesuh Khrih a kan pekmi hi nihin ni ah a cohlang rih lomi kan si si ahcun cohlan khawh i zuam hna u sih. A thinlung innka a ong rih lomi kan si si ahcun kan thinlung innka kaupi in ong hna u sih law, Jesuh Khrih a Fapa a rak rat chan, a rak rat hnawhchan nak cu kan sual tlanhnak ding caah a si caah hin sual tlanhtu bawi laksawng sung a kan pekmi hi kan cohlang hna maw, kan thinlung ah hmunhma kan serpiak hna maw timi hi a thar in kan nunnak hin vun i hel ṭhan hna usih. Zumtu kan si ban zumtu kan si kan i ti bantuk in hin kan zumhmi taktak hi kan fiannak ding caah cun Bible ca relnak, amah Pathian sinah hawikomhnak kan ngeih lawnglawng ah hin kan zumhmi hi kan i fian ding si. Bible sianginn zong tampi kan kai ko hnga i vawlei cung fimthiamnak in hin tampi kan ngei, kan thei ko hnga. hlan ah tiin Jesuh Khrih dawtnak taktak hi theih khawh si lo, cawnnak in theih khawh si lo, hngalhnak in theih khawh le fian khawh si lo caah hin kan thinlung innka tu hi kau pin ong hna usih law Jesuh Khrih dawtnak taktak chungah hin lut hna usih law kanmah kan luh sisi ahcun kan hnu in a rung um dingmi kan fale si hna seh, kan nau le si hna seh, kan u kan nau, kan chungkhar cingla rualchan vialte hi kan hruai khawh dingmi hna si caah hin amah Pathian tu ah hin i hngat ko hna usih law Jesuh Khrih tu hi zum ko hna usih. Cu tluk in khuaruahhar Khrihfa mi hna kan ca lawng ah si loin vawleicung mi vialte nih atu ah zumtu a simi he zumlotu a simi he an inn a ṭamhmi vialte khi va zoh hna u law zumlotu zong an i tel kho men, zumtu zong kan i tel kho men. A lenglei in ṭamhnak menmen hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Kan thinlung ṭamh, kan thinlung dawhter hi Bawipa nih a kan duhmi si. Pathian nih laksawng sung a kan pekmi le a kan chiahtakmi dawtnak, daihnak, remnak, hnangamnak hi aho sin tal ah hin nangmah le keimah nih kan pe kho ve maw? Bawipa nih a kan pekmi kan cohlan tikah hin kanmah ca lawngah i chiah dingah Bawipa nih a kan pekmi si lo. Kan pawngkam ah Bawipa nih pek ṭhan ding, share ṭhan ding in hin a kan pekmi si caah hin na nunnak ah ummi Jesuh nih an chiahtakmi daihnak, lawmhnak, dawtnak, hnangamnak hna kha aho sinah dah na pek khawh ve? Aho sinah dah kan pek khawh ve? Kan fanu kan fapa sinah kan pe kho hna maw? Kan hawikom sinah kan pe kho hna maw? Timi ti kha hal kan duh hna. Christmas caan ah hramthok i ka chim cia bantuk khan chungkhar a buaibaimi zong tampi an um kho men. Ngaihchia zuntuar in a ummi zong tampi an um kho men. Kha vialte hna sinah khan nangmah le keimah kan um chan cu Bawipa nih a thawngṭha bia karhtertu dingah a si. Kha hna kha zeitin tal in dah nang nih na hnem kho hna maw? Zeitin tal in keimah nih hin ka hnem kho hna maw? Christmas thawngṭha kan timi hi an caah thawngchia si sual maw? Na caah Christmas thawngṭha hi a sunlawi tuk bantuk in na pawngkam minung, kan pawngkam minung caah hin Christmas thawngṭha hi sunlawiter khawh i zuam ve hna u si. Bawipa Pathian nih a kan pekmi a Fapa Jesuh Khrih te kha an cohlan khawh ve nak ding caah nangmah rian na ngei, keimah rian ka ngei timi te hi kan nunnak ah hin kan theih ko sisi ahcun zumtu simi nih hin a tha thu kho ding kan si lo timi te kha vun chim ka duh fawn. Kan pawngkam ah zumlotu tampi an um. Zumtu aa ti ciami lila ka zawn kan biak nan biakinn chung, kan biakinn chung cio ah a ṭhumi chung lila hmanh in khin zumtu taktak a si lomi tampi an um kho dakaw. Zumtu taktak ka zawn a rami chung zong in hin kan si rih lo sual si si ahcun zumtu taktak si i zuam hna usih. Jesuh Khrih nih a kan pekmi a laksawng sung kha cohlan khawh i zuam hna usih law kan nunnak ah hin nunpi khawh le midang caah ṭhahnemmi, san a tlaimi siter khawh hi i zuam cio hna usih ti kha tuzan caan ah hin sawm kan duhmi hna si. Kan chim khawhmi um si si ahcun kan zate caah Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.